No nii, tere tulemast kõigile kolmde kogudusse. Üli hea meel on teid kõiki siin näha ja võite kõik püsti tõusta ja ülistame ühes koos Jumalat. Kus lähed sa olen ma, kuidas otsustad, järgnen sulle ma.
keskele, siis ma julgeks öelda, et üsna võimatu oli sul mitte saada sellist asja või vähemalt siia pingile istudes maha. Ja see on kaks sellist lendlehte, mis siis sisuliselt esimene nendest küsib sellise küsimuse, et mis hoiab siin tagasi piivet lugemast. Ja tal on mõningad sellised head põhjendused, võibolla mõni nendest põhjendustes on ka sinu põhjendus, sa võid lugeda, vaadata. Sisuliselt need lehed peaksid inspireerima sind lugema piiblit. Ja me Kristus on usume seda, et piibel on mitte lihtsalt ajaloos läbi ajaloo kõige loetum raamat, vaid tegelikult piibel on lisaks sellele Jumala sõna. Tegelikult Jumal läbi piibli väljendab inimestele meile, mida ja kuidas me peaksime elama, mis on tõde.
ja me julgustan sind isiklikult ka tutvuma sellega, mitte lihtsalt nagu kuulema mida kuskil siin pühapäeval mina räägin või keegi teine, või tegelikult ise lugema viiblit, vaatama, mis seal on. Nii et see on üks sinu võimalus, praktiline nagu abivahend sul aitamaks lugeda viiblit. Teine asi, mis ma tahtsin öelda, on see, et järgmisel pühapäeval me jätkame seda sellist jutluste seeriat, mille pealkirjaks on siis tervislik elu. Järgmisel nädal me räägime See on üks sellistest kordades, kus sa tahad kutsuda sõpru, kus sa tahad nagu tulla ja lihtsalt nii-öelda, et istud nagu toolile maha, et ma tahan puhata, ma tahan lõõgastuda. Ma arvan, et see on üks sellised kõige üles ehitavamaid teenistusi, mis saab olla, nii et ma julgustasin tulema ise, aga võtma ka enda sõbrad kaasa. Ja lihtsalt, kui sul on inimesi, kes tegelikult, keda sa tahad seda kutsuda, siis ma ütlen, et järgmine pühapäev on üks hea koht, kuhu neid siia tuua, kolmde koguduse keskele. Ma usun, et Jumal võib muuta nii sinu kui nende inimeste elu. Üks asi, mida ma lubasin veel siis nagu täna siin reklaamida või nii-öelda välja öelda, on see, et 14. ja 15. novembril toimub selline juhtimiskonverents Eestis, mille nimi on GLS ja see on Global Leadership Summit ja see on tegelikult siis Chicagos, Ameerikas toimub üks selline juhtimiskonverents, mis on nüüd üle maailma erinevatesse riikidesse nagu ka oma nii-öelda konverentsi siis suudnud nagu teha. Ja Eestis ma tean nii palju, et vähemalt nii palju kui kodulehele minnes vaadates, siis on lisaks nendele Ameerika kõnelejatele, kes on videovahendused, seal on siis Mart Laar ja Ilmar Raag ja sellised huvitavad nagu Eesti elutegelased. Nii et kui sa tahad minna sellele konverentsile, sa ei tea selle kohta rohkem, siis ma julgustasin täna minema järgmise sammude laua juurde, kus on tegelikult kõige muuga lisaks sinu võibolla usuliste küsimustega, mis iganes abi sa võibolla vajad. Ma julgustasin täna minema järgmise sammude laua juurde ja seal saab rohkem informatsiooni selle GLS konverentsi kohta, millel on sul täna võimalik registreerida siis poole hinnaga, aga lihtsalt mine pärast seda teenistus järgmise sammude laua juurde, mis on ees. See on inimesed, kes annab sulle täpsemalt rohkem informatsiooni. Üks asi, mis me iga pühapäev teeme, on see, et me paneme kokku vabatahtlikult korjanduse. Ja korjandus on minule kui kristlasele võimalus väljendada enda rahaga, näidata seda, et ma armastan Jumalat ja tegelikult ma usun sellesse missiooni, mis Jumal on annud siin maapeal kogudusele. Ja see on sinu võimaluski, seal käivad väiksed korjanduskarbid ringi, makseterminal on seal paremal pool teie poolt vaadates. Kui sa tahad toeta seda, mis me siin kolmde kogus teeme või sa usud sellesse visiooni ja tahad panustada enda rahaga sellesse, siis see on sinu võimalus. See ei ole sinu kohustus või kohusta kedagi selleks tegema, aga me usume seda, et kui kristlastena Jumal valitseb meie elus, siis see väljendub ka selles, kuidas me enda raha kasutame. Nii see on sinu võimalus. Muidu aga laulame, ülistame Jumalat edasi ja lihtsalt täname teda. Ma palvetan ja siis läheme edasi. Kallis Jumala, ma lihtsalt tänasin selle võimalust, et me saime see tulla. Jumala, ma paletan, et need järgmised paar laulu, Jumal, need tooksu selle koguduse kokku, Jumal. Jumal, me lihtsalt mõistaksime, Jumal, kui vägema siit ülist, Jumal, kui palju saad sina meie elusi muuta, kui me paneme sinu enda elus esimesel kohale. Aamen. Stop.
No nii, tere tulemast siis veel kord 3D kogudusse.
Ja ma ei väsi kordamas seda, et me ei ole tegelikult ainult kogudus Tartus siin, vaid tegelikult 3D kogudus saab samal ajal, samal hetkel kokku ka Tallinnas. Nii et kõigile tere nii Tartus kui Tallinnas. Minu nimi on siis Jakob, nagu ma ütlesin. Ja mul on privileeg siis seda kõnede jutluse seeriat alustada siis nagu enda esimese jutlusega teie jaoks teise jutlusega. Ma ei tea, võite korra teha sellise käe tõstmise nagu järgi, et ma enam-vähem teaks, kes käis eelmisel nädalal 3D koguduse teenistusel. Okei. Okay. Tallinnas ma ei tea, ma ei näe kaamera taha, aga ma julgen öelda, et siis enam-vähem pooled inimesed käisid eelmisel nädalal siin teenistusel. Ja ma tean nii palju, et juttu tuli eesmärgistatust. Eesmärgi pärasest liikumisest, tegutsemisest. Ja ma loodan väga, et nagu räägiti sellest, et mis puutab siis, et me peaksime, meil elus peaks olema mingisugune suurem eesmärk, kuhu poole me püüdleme. Ja me kristlastan usume seda, et vähemalt mina isiklikult usun, et kristlasena meie elus on üks eesmärk, meil kõigile, täpselt sama. Ja see eesmärk on tuua au enda eluga Jumalale. Ja enda elu siis, mida mina üritan teha enda elus ja ma usun, et teie samamoodi, kui te olete kristlased, kui see ole, siis sinu elus on ilmselt mingi teine eesmärk, võibolla sa polegi jõudnud kunagi mingisuguse eesmärgile. Aga sisuliselt see peaks siis olema see, et sa üritad nagu leida ja saada aru, mida sa pead tegema selle jaoks, et tuua au enda eluga Jeesusele, Jumalale. Ja siis sellest lähtuvalt ma loodan, et see on nagu, sul on see eesmärgi pool on sul nagu meeles või vähemalt mõttes, et su elus peab olema mingi eesmärk. Ja täna kui me hakkame siis rääkima teisest osast, selle seeria teisest osast, siis sellest eesmärgist nagu tasub kinni hoida või see on nagu oluline osa selle jaoks, et me saaksime täna siis selle teema juurde minna. Nüüd, kui me hakkasime mõtlema selle seeria peale, mis puutub siis tervisliku elu, siis üks asi, mis tuli mõttes või kus see nagu suur idee nagu tegelikult tuli, oli see, et kui me olime mõned kuud tagasi, nii mina, Sven Joonatan, Tallinna koguse kämpuse pastor ja Carlos ja Mihkel, me olime Ameerikas, siis meil tekis selline võimalus rentida üks auto. Ja ma ei tea, kas te olete palju rentinud autos, aga meil tekis selline võimalus rentida üks maastur, üks Chevrolet maastur. Ja muidu oli see hästi suurepärane auto, saad aru, see on 2014, peagu täiesti tutikas, täiesti uus, see on nagu mõnus, selline istud sisse, kõik on nagu äge, mootor on 3,6 liitrine nagu V6 nagu mootor, see oli ütleme päris selline võimas, nagu liikus ütleme niimoodi selle kohta. Nüüd aga, selline väike aga selle asja juures, see asi, mis me nagu ei arvestanud, kui me selle auto võtsime, oli see, et iga auto võtab kütust. Ja ameerikalased nagu ütleme niimoodi, neile meeldib nagu palju võtta seda kütust. Ja kui me avastasime, et sellest hetkel, nagu, et ühel hetkel, kui me sõitsime ja nagu vaatasime, et see kütuse seier nagu liigub kiiremini kui sekundi seier kellal, nagu aru, et see on kole palju võtab kütust. Ja enam me avastasime, et 15 liitrit sajale nagu maante peal. Ma ei tea, palju see linnas isegi oli. Aga ühel hetkel me mõtlesime, et meil on see auto, meil on nagu, see võtab nagu tohutult palju kütust. Mida me saaksime teha selle jaoks? Et nagu efektiivsemalt nagu tegutsuda ja käituda. Sest meil oli nagu kuskil mingi mõte, et me tahame nagu paremini ümber käia sellega, mis nagu on meil. Ja siis maksime vaatama ja uurime. Lõpuks me mõtlesime, et kuna see oli automaatkäigukastiga auto, siis me saime välja lülitada nagu selle automaatkäigukasti süsteemi, minna nagu manuaalsele, nagu pool automaadile siis üle. Ja me vähendasime veel, me võtsime konditsioneeri välja, sest seda ei olnud nagu tolle hetkel olulist. Me suutsime selle kütuse kulu siis vähendada sisuliselt 15 liitrit nagu 12 liitri peale. Ja see oli suur võit nagu. Ma tean, et see oli 12 ikkagi palju, aga me suutsime 12 liitri peale selle tuu alla. Ja sisuliselt, mis see praktilises mõttes tähendab, see seda, et kui see tangi teideks paagi täis meie jaoks, mingisugune 80 liitrit, palju seal oli, see tähendab seda, et kui me nagu olime efektiivsemad selle nagu kütusega ja panime manuaalkasti peale, siis me saime umbes 135 kilometrit kauem sõita selle autoga. Ja see on hästi palju tegelikult. Nagu, see on päris palju, päris pikk maa. Ja see pani nagu mind tagasi mõtlema selle peale, et me elus on nagu tihti samamoodi. Meil on võimalik nagu käia ümber sellega, mis meil on nagu ühtemoodi tervislikult ja ebatervislikult. Kui sa elad tervislikku elu,
siis sul on lihtsalt võimalik kauem elada, sul on võimalik kvaliteetsemalt edasi elada. Aga see alati läheb sulle midagi maksma. Ma pidin nagu aega, nagu tänu sellel, et ma läksin manuaalse peale, siis ma pidin nagu käega neid liigutusi tegema seal, nagu paneme edasi, tagasi, edasi, tagasi. Mõned sõrme nipsud, aga see andis mulle nii palju, palju juurde. Ja ma usun, et kui me läheme täna selle teema juurde, mis puudub siis isikliku distsipliini tervisliku elus, siis ma usun, et see on täpselt samamoodi. Kui see su elus on, siis ma julgen nagu öelda, et su elu on kvaliteetsem ja nagu kestvam kui ilma selleta. Ilma distsipliinita. Nii et läheme selle süvitsi siis selle teema sisse, et isiklik distsipliin. Ja ma tahaksin lugeda siis ühe sellise kirjakoha teile. Ja see kirjakoht on Mattuse evangeeliumi 4. Peatükis 4. Salm. Ja Jeesus ütleb selle kohta selliselt. Siis, et Jeesus vastas, kirjutatud on, inimene ei ela üksnes leivast, vaid igast sõnast, mis lähtub Jumala suust. Ja see on üks selline minu elu kirjakoht, ütleme nii. Mul meeldib seda endale meelde tuletada. Inimene ei ela üksnes leivast, vaid igast sõnast, mis lähtub Jumala suust. Ja kui sa mõtled distsipliini peale, isikliku distsipliini peale, siis ma ei tea, mille nagu distsiplineerimisega sinul on raskus olnud. Mis on nagu selline valdkond, millega sinul on raskus olnud? Mina kristlasena mõtlen, kui ma olin umbes 8-9. Klassis, siis üks valdkond, millega mul oli raskus, oli piibli lugemine. Ja ma ei ütleks, et mul sellega nagu siiamaani kunagi probleeme pole, aga see oli üks valdkond, millega mul oli raskusi. Ja mis puudutab piibli lugemist, siis ma teadsin seda, et kui minu elu eesmärk on tuua au Jumalale kõigega, kuidas ma elan, kuidas ma käitun, siis ülimalt oluline minule kui kristlasele on see, et ma tegelikult saaksin pidevalt informatsiooni, kuidas ma pean siis au tooma. Ja see parim informatsiooni allikas on piibel. Ühele hetkel siis ma otsustasin, ma olin marm umbes 9. Klassis, et mul oli piibel lugemise hästi raskus. Ma ütlen nii, et minu jaoks nagu nädalas ma võtsin korra piibel lahti. Aga ma sain üsna kiiresti aru, et sellest nagu jääb väheks, sellepärast, et see on nagu liiga vähe nagu informatsiooni selle jaoks, et ma enda elu saaksin kõige paremini, kõige nagu tervislikumalt elada, kui mu eesmärk on see, et ma tahan au tuua Jumalale. Ja ma otsustasin, et ma hakkan iga päev lugema piiblit. Ma otsustasin, et kui on nii, et nagu inimene ei toitu üksnes leivast, vaid igast sõnast, mis lähtub Jumala suust, Jumala sõnast, piiblist, siis ma otsustasin, et ma tahan hakata sööma iga päev. Nagu. Ma tahan nagu vaimulikus mõttes iga päev hakata toituma. Ja see oli, selles mõttes, see ei olnud mingi lihtne otsus minu jaoks, et ma lihtsalt nüüd hakkan tegema. Aga ma otsustasin, ma tegin selle, ma ütlesin, et kui see on eesmärk, ja see on see, mis on nagu vajalik teha, siis ma tahan selle teha sellepärast, et ma tahan, et ma enda see suur pilt, see suur eesmärk, mida ma tahan saavutada, täituks. Ja mis juhtus oli see, et ma julgeks seda, et järgmised 5 aastat pärast seda, ma arvan, et päevi, kus ma ei lugenud piiblit, võib nimetada ühe-kahe käe sõrmedel kokku, erandid. Ma suutsin nagu lugeda piiblit põhimõtteliselt igal päeval ja mõnikord see oli üks salm. Mõtlesin, olin juba voodis, nagu mõtlen, et kohal on magamata, täna ei ole lugenud piiblit. Okei, ma võtan siis kiiresti, nagu uni juba silmas, tõen selle ühe salmi, lohen selle ühe salmi ära, aga isegi ma üritasin ühte salmigi, kui ma seda tegin, lugeda mõttega. Ja ma tundsin, et see andis mulle palju juurde, see andis mulle nagu võimalust täita seda suurt eesmärki, mis mul oli, palju suurema nagu potentsiaaliga kui ilma sellet. Ja võibolla sinu jaoks on mingi muu valdkond. Võibolla sinu jaoks on mingisugune muu valdkond, millega, kui sa mõtled distsipliini peale, siis mulle tunne, et inimestele üldiselt on mõtled distsipliinis kui mingisugusest negatiivsest asjast, aga minu jaoks ei ole distsipliin negatiivne. Tihti inimesed ajavad distsipliini segamini võibolla sellise rutiiniga, aga ma arvan, et distsipliin ei ole rutiin. Distsipliin on tegelikult sisuliselt, kui mõtleme kokku selle, on see, et sa oled valmis loobuma ajutisest naudingust selleks, et nagu saada kestvaid hüvesid. Või nagu kaugel mul ulatuvaid hüvesid. Minu jaoks, mina defineerin enda jaoks niimoodi distsipliini. Aga ma julgen öelda, et vahet ei ole, mis su elus on nagu see valdkond, mida sa üritad nagu distsiplineerida, võibolla see terve elu, ma loodaks, siis varem või hiljem sinu elus tuleb sellised momente, kus su see nii-öelda distsipliin pannakse proovile. Ja pole vahet, kuidas sa oled elanud või mil määral sa oled enda elu distsiplineerinud. Sinu distsipliin pannakse proovile. Ma tahaks täna vaadata sinuga koos ühte sellist lugu piiblist.
mis võib-olla aitab meil paremini mõista seda kogu seda distsipliini nagu konteksti. Ja ma loeks siis natukene piiblist. Siis on Jeremia raamat piiblis 35 peatükk 1-5 siis salm. Okei, loeme siis. Sõna, mis Jeremiale tuli issandalt Juuda kuninga Joojakimi Joosja poja päevil, ta ütles. Mine reekablaste soo juurde, räägi nendega ja too nad issande kotta ühte kambrisse ning anna neile veini juua. Siis ma võtsin Jaasana ja Habassian ja poja Jeremia poja ja tema vennad ja kõik ta pojad ja kogu reekablaste soo. Ja tõin nad issande kotta jumalamehe Haanani Jigdalja poja poegade kambrisse, huvitav nimed on ju, mis on vürstide kambri kõrval ülel pool läve hoida maase ja ma panin reekablaste soo poegade ette veini täidetud peekrid ja karikad ning ütlesin neile, jooge veini. Ma, kui ma lugesin seda lugu, siis see on huvitav. Korraga ma üritan sulle selgitada seda konteksti. Jumal ütleb oma profetile, oma sulasele, ühele mehele, kes siis edastas Jumala sõnumit tolle hetkel rahvale, ütleb, et mine võtta üks rahvus, kes isegi olnud Iisraeli või see Jumala valitud rahvas, kes siis nagu tundis Jumalat kui enda nagu kuningat, enda isa. Mine võtta need inimesed ja toonad Jumala kotta, mis iseenesest nagu ei olnud juba hea tegu nagu tolle lael. Inimesed, kes ei olnud nagu Iisraeli rahvus, nad ei tulnud sinna Jumala kotta. Ja mine ütled, jooge veini, mida ei tehtud ka selles kojas. Kui te ette, see on huvitav, maksin mõtlema, et miks Jumal lasi nagu sellist asja teha või ta andis sellise käsu teha midagi, mis tundus igas mõttes nagu loogika vastane. Kuule, võta need kutid sealt, kalla vein nagu siia, ütled, jooge poisid. Ma ei tea, miks. Aga ma arvan, nagu see põhjus oli sellepärast, et Jumal tahtis näidata tegelikult, kui ma loeme seda lugu edasi, tahtis näidata ühte sellist piltlikus mõttes lugu Jeremiale, et oleks saanud enda rahvale seda rääkida. Ja see lugu sisuliselt algas siis sellega, selle näitega, et tegelikult Jumal paneb meid kõiki proovile. Jumal paneb meid proovile. Ja samamoodi Jumal paneb meie distsipliini proovile. Sinu distsipliini ka. Ükskõik, milline see on. Isegi kui see on väga lodev, väga madal, siis ta paneb selle proovile. Ja meie kiusatus on nagu lahti lasta sellest distsipliinist. Nagu ma ütlesin, piibli lugemine oli minu jaoks oluline asi. Ja see nii maani on. Ma loen igal päeval, üritan igal päeval piiblit lugeda. Sest ma usun tõesti, et piibel aitab mul elada ja täita seda eesmärki, mis Jumal on mul annud paremini. Kui ma läksin kaitseväkke, mis on selline, kus osad Eesti tervislikud mehed, terved mehed peavad minema, kes ei vai siis alternatiivteenistust. Kui ma läksin sinna, siis üks esimese asju, mis mulle öelda, oli see, et teil ei ole siin aega raamatud lugeda. Kõik enda raamatud pange ühte kilekotti. Ja siis ma mõtlesin, okei. Nüüd on nagu see olukord. Piibel, mis minu jaoks on kõige olulisem asja üldse, ja ma tahan seda lugeda, ma olen seda lugenud viimased 5 aastat põhimõtteliselt igal päeval. Nüüd kästakse mul panna see kõige olulisem raamat ära eemale. Mis ma teen? Ja ma tollel hetkel ma mõtsin, et nojah, et käsk on käsk, mis ka kaitsemees sulle õpetatakse üsna kiiresti selge, et okei, ma panen selle piibli siis sinna. Kui ei ole aega lugeda, teeme nii. Ja esimesel õhtul, kui ma läksin magama, ma olen lugenud piibli, siis mõtsin, et mis siis saab? Mis siis saab? Mul ei ole piiblit. Tuleb ise mõtlema hakata, siin öeldakse. Ma arvan, et see on üks võimalus. Aga mida mina otsustasin teha, tänu sellele, et ma olin 5 aastat piiblit lugenud, ma otsustasin hakkama meelde tuletama neid salme, mida ma peast teadsin. Ja see oli see, mis aitas mind tolle hetkel. Ma otsustasin. Ma tuletan meelde neid salme, mida ma lugenud, mida tegelikult piibel õpetab. Ja ühel hetkel võibolla su nägemine kaob ära, sul oli võimalik enam lugeda piiblit. Ma teadsin, et minu usk ei saa lihtsalt jääda sellesse konteksti, kus võibolla mult võetakse ära midagi, mis on oluline. Ja siis ma lasen sellepärast enda distsipliini alla. Ma otsustasin enda distsipliini mitte alla lasta, vaid jätkata seda. Nädal aegas ma tuletsin meelde neid salmi, siis mul need salmid said otsa, aga ma ei ole nüüd nii palju neid ka pähe õppinud.
Ja siis ma otsusin, et okei, minu mõelest see on usuline diskrimineerimine, et ma lähen kaplani juurde. Läksin kaplani juurde, ma ei hakkan sellest rääkima, mis siin usuliselt diskrimineeritakse, aga ma ütlesin, et äkki saaks uue testamendi. Mõni väikse raamatu, mille ma saan siia põue pista kuhugi. Ja siis kaplan andis mulle selle raamatu. Ja see oli sama, see teine moment, ma ütlesin, et ma ei jõua enam neid salmi lihtsalt meeda tuletada seda ühte salmi, võibolla 2, 3, 4, 5, 10 salmi, nagu lihtsalt meeles püsida. Ma tahan lugeda piiblit sellepärast, et ma ei oska muidu käituda nii nagu Jumal tahab. Ja siis ma sain selle piibli ühel hetkel ka tagasi mingi paari nädala pärast. Ma sain hakata seda lugema, aga selle uue testamendi ühe osa piiblist ma sain siis varem kätte. Ma otsustasin lihtsalt hoida kinni sellest distsipliinist, mis minu elus seda eesmärki aitas saavutada. Ja ma ei tea, kuidas see sinu nagu konteksti üle kandub. Aga mina otsustasin nagu hoida sellest kinni. Ma olen tänulik sellele. Ma olen selle ajal tänulik, sest see on aidanud mind edasi. Ja ma ütlen sulle lihtsalt seda, et sinu elu samamoodi sind pannakse proovile. Jumal, ma usun, paneb sind proovile vahetavale. Ta tahab näha, kas sa tegelikult oled valmis temale järgnema ka siis, kui tekib erinevaid raskusi. Ja sinul on võimalik siis nagu tegelikult valida, ma usun. Järgmine osa, mis ongi, sinu võimalus on valida. Kas sa tahad valida? Loeme edasi, kuidas see lugu piiblis nagu edasi siis läks. See ütleb siis niimoodi, mida siis need reekablased nad vastasid. Aga nad vastasid, meie ei joo veini, sest Joonadab Reekabi poeg, meie isa, on meid keelanud öeldes, ärge iialgi jooge veini, ei teie ja ärge ehitage kodasid, see on üks salm, mis puudu, ärge külvake seemet ja ärge istutage viinamägesid, ärgu teil olgu neid, vaid elage telkides koguma elu aja. Et te võiksite kaua viibida maal, kus te võõran elate. Ja me oleme kuulanud oma isa Joonadabi Reekabi poja häält kõiges, mida ta meile on. Ma ei tea, mida öelnud. Me ei joo veini kogume eluaja ja me ise ei meie naised, ei meie pojad ega meie tütred. Ja me ei ehita enestele kodasid elamiseks, meil ei ole viinamäge põldu ega seemet. Vaid me elame telkides ning oleme sõnakuulelikud ja teeme kõigiti nõnda nagu Joonadab meie isa meid on käskinud. Ja kui Paabel kuningas Nebukadnetsar tuli selle maa vastu, siis me ütlesime, tulge läki Jeruusalemma kaldelasse sõjaväe ja süürlasse sõjaväe eest ja me asusime Jeruusalemma. Võibolla seda on raske mõista, seda teksti ja see nagu eeldab, et me läheksime süvitsi sinna sisse. Aga sisuliselt siis need tüübid vastasid selles olukorras, kus nende distsipliin pandi proovile küsiti. Mis te teete? Kuulge, võtke seda veini. Ütlesid, et me ei tee seda. Sellepärast, et meie isa, meie esiisa on kunagi öelnud, et ärge tehke seda, et te saaksite tegelikult elada nagu rahulikult sellel maa peal, kus te olete, külalistena nii-öelda. Ärge ehitage endal sinna mingisuguseid kindlusid lossid, kui on vaja liikuda, siis on vaja liikuda, et te saaksite rahus elada. See oli see eesmärk, mille pärast nad ei joonud veini. Ma ütlen seda, selle kogu selle loo pointile see, et ärge tarbige alkoholi. Selle loo pointile see, ei olnud veini keelatud juua, tolles nagu kultuuris ja seni maani me oleme, kui sa tahad rohkem alkoholi kohta teada saada, mida kogudus arve õpetab, sa võib vaadata varasemaid jutusid meie kodulehelt, me oleme selle teema eraldi käsitlenud paar korda. Ei olnud keelatud tegelikult ehitada kodasid tolles kontekstis, aga nemad olid ostanud lihtsalt ise ennast disiplineerida sellepärast, et täita seda eesmärki, mille nende isa oli neil annud. Ja see oli see punkt või see point, mille tegelikult Jumal tahtis selle looga välja tuua. Näidata, panna proovile ja vaadata, mida inimesed siis teevad selle proovikivi peale. Ja nagu ma ütlen, meil on samamoodi see võimalus. Ma ei tea, millise distsipliiniga sinu elus on raskusi, millega mitte, kuidas sa enda elus nagu hakkama saad, aga ma julgusin seda ühte asja mõtlema. Siin pannakse proovile ja tea siis sellel hetkel, et sinul on enda valik. Sul on alati võimalus valida. Mis sa selle distsipliiniga teed? Üks asi, mida ma olen üritanud enda elus nagu hoida või nagu alati see ei tule hästi välja ja väga tihti see ei tule hästi välja. Aga ma üritan enda elus elada sellises rütmis, kus ma enne kella 12 ehk siis enne lõunat ei lähe interneti. Ja see ei ole mingisugune seadus, samamoodi nagu siin, et ärge jooge veini, see ei ole mingi seadus, mida ma ütlen kõik te järgige.
vaid see on lihtsalt üks asi, mis on aitanud minul saavutada seda suuremat eesmärki, mida ma tahan. Olles koguduse pastor on erinevaid probleeme, millega tuleb kogu aeg tegeleda. Ja ma tahan nagu, ma ühel hetkel tundsin, mul on niivõrd pinges nagu, et ma nagu ei saa keskenduda nendele asjadele, mis on tegelikult olulised. Nii et ma pean midagi selles suhtes ette võtma. Ma teadsin, et kui ma suudan päevas esimesed 4 tundi keskenduda lihtsalt nagu, lihtsalt lugeda piiblit nagu, valmista ette jutlusi, teha nagu sellise asjadega, mis nagu väljaspool neid probleeme, mis on igapäevased. Siis ma arvan, et ma olen palju edukam nagu õnnestumaks selles eesmärgis, mis Jumal on mul annud. Alates ei tule hästi välja, aga ma olen kogenud seda, et kui ma hoian sellest disipliinis kinni, mis ma ise endale olen panud selleks, et ma täidaksin seda suuremat eesmärki, siis ma olen kogenud tegelikult seda, et see tegelikult toob tulu, toob kasu, toob vilja. Mul on vähem stressi, ma tegelikult nagu saan hakkama asjadega paremini ja nii edasi. Ja ma usun, see on see, kuhu see lugu samamoodi välja jõuab. Loeme nagu seda lugu natuke edasi. 12 salm siis. Ja Jeremiale tuli Issanda sõna. Ta ütles, nõnda ütleb vägede Issand Iisraeli Jumal. Mine ei ütle Juuda meestele ja Jerusalema elanikele. Kas te ei võtaks õpetust ja kuuleksite minu sõnu, ütleb Issand. Joonadabi, Reekabi, poja sõnu, millega ta keelas oma poegi veini joomast, peetakse ja nad ei joov täna päevani, sest nad kuulevad oma isa keeldu. Kuid mina olen teile rääkinud, aga teie ei ole mind kuulanud. Ja ma olen teie juurde läkitanud kõik oma sulased profetid, ma olen läkitanud korduvalt öeldes. Pöörduge ometi iga üks oma kurjalt teelt ja tehke heaks oma teod ja ärge käige teiste jumalate järele neid teenides. Siis te jääte maale, mille mina olen annud teile ja teie vanemaile, aga te ei ole pööranud oma kõrva ega ole mind kuulanud. Et Joonadabi, Reekabi, pojad on pidanud oma isa keeldu, mille ta neile andis, aga see rahvas ei ole mind kuulanud. Ja ütleb Issand vägede Jumal, Iisraeli Jumal, nõnda. Vaata, ma toon Juudale ja kõigile Jerusalema elanikele kogu selle õnnetuse, mille ma olen neile tõotanud, sellepärast, et nad ei kuulanud. Kui ma neil rääkisin, ega vastanud, kui ma neid hüüdsin. Aga reekalblaste soole ütles Jeremia, nõnda ütleb vägede Issand Iisraeli Jumal. Sellepärast, et olete kuulanud oma isa Joonadabi keeldu ning olete pidanud kõiki tema käski, olete teinud kõigiti, nagu ta teid on käskinud, sellepärast ütleb vägede Issand Iisraeli Jumal nõnda. Iialgi ei puudu Joonadabi Reekabi pojal mees, kes seisab minu palge ees. Ja sisuliselt Jumal lasi selle näitel tulla Jeremiale, oma profetile, sellepärast, et anda mõista, milline oli tegelikult tema rahva käitumine. Jumal tõi täiesti suvalised inimesed, et näidata, näete, suudad hoida kinni disipliinist. Ja see oli umbes 250 aastat, kui nad olid pidanud kinni sellest. Ja see rahvas, kes oli kiitud Jumalat, ülistanud Jumalat, tõstnud kõrgeks seda igas mõttes, tegelikult olnud täitnud neid käske, mida Jumal oli annud. Ja muusul, kui ma vaatan tegelikult laias laastus meie kas meie enda kogudus, meie ühiskonda ümber, siis aeg ajalt ma julgen öelda seda, et inimesed väljaspool kogudust on palju distsiplineeritumad, kui meie, kes me oleme koguduses. Täiesti julgelt. Inimesed suudavad hoida kinni paremini distsipliinist, kui meie siin. Ja ma ei tea isegi, miks see on nii. Ja ma ei tea, miks see rahvas tollel hetkel, kui Jumal oli neile nii reaalne, nad ei suutnud nagu teha seda, mida Jumal ootas neilt. Aga ma julgen nagu väita seda, et meil kõigil on valik, meil kõigil on võimalus. Ma julgen öelda seda, et kui meie elame tegelikult täita seda suuremat eesmärki, loome endale tegelikult mingisuguse disipliini, mis aitab meil sellel eesmärgil täituda, siis Jumal tegelikult õnnistab seda. Jumal õnnistas neid suvalisi tüüpi sisuliselt. Sellepärast, et nad olid tegelikult pidanud kinni sellest käsust. Ja ma julgen öelda seda, et enda elu põhjal, kui me tegelikult suudame elada disiplineeritud elu, siis me elame tegelikult tervislikku elu. Sellist elu, mis toob au Jumalale. Aga ma teispidi, ma nagu ei tahaks nagu lihtsalt viia selle kogu rõhu nagu disipliini peale. Öelda, et piisab, et sa lihtsalt oled disiplineeritud ja sa tood nagu au Jumalale.
Või tegelikult küsimus on lõpuks, milline on ka sinu distsipliin? Ma arvan, tänapäeva ühiskonnas ja ka varem oleme näinud tegelikult, kus distsipliin võib olla ka negatiivselt ära kasutatud. Ma arvan, et ei olnud ühtegi distsiplineeritumat armeed maailmas kui natsi Saksama. Ääretult distsiplineeritud. Tegutsesid. Käskud järgi. Aga kuna nende eesmärk isenesest ei olnud igas mõttes nagu inimlik, siis tegelikult nagu sellest distsipliinist ei väheks. Ja ma ei taha nagu tuua nagu nii äärmuslike paraleele, aga ma tahan küsida sinult ja mõelda selle peale. Kui, väga hea, ma usun, et sulle elus on mingid distsipliinid ja sa tahad need oleks, aga mõte tagasi selle eelmisele kõne peale, mõte tagasi enda elu eesmärgi peale. Kui su elus on tegelikult suurem eesmärk, mida see distsipliin toetab, mida sa teed? Sellepärast, et kui see suurem eesmärk on nagu mööda, siis pole kasu nagu, et sa lähed igal päeval õigel ajal magama, pole kasu, et sa oled tegelikult hoidud mingitest asjadest. Sa jõuad ikka välja sinna, kus sa oled nagu, sinna, kus sa sihid. Aga kui sa paned selle eesmärgi enda lõigeks ja nagu loodan tale sellise distsipliini enda elu ümber, mis toetab selle eesmärgi täitmist, siis ma julgen öelda, et sa õnnestud ja tegelikult Jumal õnnistab seda. Aga ma tahaks paletada, et selle eest me suudaksime tegelikult elada koguduses distsiplineeritud elu. Ma paletan. Jumal, ma tänasin, Jumal, et sa oled annud meile vabaduse. Jumal, aga see vabadus on ka valida, Jeesus. Vabadus valida, Jumal, kuidas me elame. Jumal, ja me teame seda, Jumal, et iseenda distsiplineerimine ei ole, Jumal, ainult negatiivne, Jumal, vaid see on, Jumal, ka hea, Jumal, sest sa aita meid lähemale sellele eesmärgile, Jumal, millele me tahame jõuda. Jumal, ja sa näed, Jumal, et vahest olgu see piibli lugemine, Jumal, olgu see mingisugune muu valdkond, Jumal, kus meil on elus raske, isa. Raske jõuda selle sihini, isa. Jumal, ma paletan, et me hoiaksime, Jumal, kinni sellest distsipliinist, Jumal, aga me hoiaksime veel rohkem kinni sinust. Jumal, ja mida lähedamal, Jumal, meil see eesmärk, see suur siht on. Jumal, seda rohkem me suudame sellest kinni hoida. Jumal, palun aita meil hoida, Jumal, fookuses see, Jumal, et me peame auto oma sinule enda eludega. Jumal, palun aita, Jumal, meil mõista seda. Amen. Ma tahaks selle viimase lauluaeg nii Tallinnas kui Tartus julgustada sind mõtlema, kuidas saaksid sina olla kuulekam Jumalale. Ja paljude jaoks võib-olla teie elus see, et sa teed selle sammu saada kristlaseks. Ja kui sa oled enda elus täna selles punktis, kus sa tahad saada kristlaseks, tahad anda enda elu kontrolli üle Jumalale, siis järgmise sammude laud nii Tartus kui Tallinnas, seal on inimesed, kes on valmis sinuga tegelikult arutlema, vestlema ja aitama sind selles sammus. Kui mingi muu valdkond sinu elus, olgu piibli lugemine, mis tahes muu valdkond, kus sa vajad abi, kus sa vajad tegelikult, et keegi toetaks sind selles kõiges, siis sinu võimalus on samamoodi liikuda. Kas sa vajad abi või järgmise sammude keskkonda Tallinnas, Tartus ja samas järgmise sammude laudade juurde. Ülejäänutega, aga laulame veel laulu, kiidame Jumala, et täname selle eest, kes ta on ja mida ta teinud on meie elus. Thank you.
sa õnnistaksid tänast pühapäeva edasi. Jumal, et sa muudaksid meie elusi päev-päevalt ja oleksid Jumal meiega tõesti. Amen. Tänaseks on pühapäeva teenistus läbi. Näeme järgmisel pühapäeval siin samas, samal ajal. Ja kui sa tunned, et sa tahad veel kellegiga rääkida, saada rohkem infot piibli lugemise või mingite muu järgmise sammude kohta, vajad mingisugust abi, siis see sama laud seal ees või eel on inimesed, kes on valmis sinuga vestlema.